Langit sore itu berwarna jingga keemasan, seakan sedang mengulang kenangan-kenangan lama yang pernah kami lalui bersama. Di tepi danau yang tenang, dengan siluet megah Gunung Fuji menjulang di kejauhan, aku berdiri di sampingnya, Nurlaili. Perempuan yang telah kukenal sejak kami masih mengenakan seragam putih merah, berlari di halaman sekolah dasar tanpa beban, tanpa rahasia, tanpa cinta. Aku mengenalnya sejak SD. Rumahnya tak jauh dari rumahku. Aku sering datang ke sana, kadang untuk belajar bersama, kadang hanya untuk bermain dan menghabiskan sore. Ia sudah seperti bagian dari hari-hariku. Kami tertawa bersama, saling mengejek, berbagi cerita-cerita kecil tentang cita-cita dan mimpi masa kanak-kanak. Namun anehnya, selama bertahun-tahun itu, tak pernah sekalipun aku memandangnya sebagai perempuan yang akan membuat jantungku berdebar. Ia hanya Nurlaili, teman akrab, sahabat kecil, seseorang yang selalu ada tanpa perlu kupikirkan keberadaannya. Waktu berjalan, kami tumbuh. Wajahnya semakin matang, senyumnya semakin lembut. Tapi entah mengapa, hatiku tetap biasa saja. Sampai suatu hari yang mungkin dianggapnya sekadar gurauan, tapi bagiku menjadi awal dari segalanya. Sore itu kami duduk di teras rumahnya. Angin pelan menggerakkan tirai jendela. Kami mengobrol tentang hal-hal sepele, tentang teman lama, tentang pekerjaan, tentang hidup yang mulai terasa rumit. Entah kenapa, tiba-tiba muncul kalimat iseng dari bibirku. Bagaimana ya kalau seandainya aku jadi pacar kamu? Aku mengucapkannya sambil tertawa kecil, mencoba menyamarkannya sebagai candaan. Ia menoleh padaku. Tak ada tawa, tak ada ejekan. Ia hanya tersenyum. Senyum itu sederhana, tapi ada sesuatu yang berbeda. Ada kedalaman yang tak pernah kulihat sebelumnya. Waktu seakan melambat. Untuk pertama kalinya, aku menyadari betapa teduh tatapannya, betapa hangat kehadirannya, betapa nyaman aku berada di dekatnya. Sejak hari itu, candaan itu terus terngiang di kepalaku. Bagaimana kalau aku jadi pacar kamu? Kalimat yang tadinya ringan, kini terasa seperti doa yang tak sengaja terucap. Aku mulai memperhatikannya lebih dari biasanya. Cara ia menyelipkan rambutnya ke belakang telinga saat gugup, cara ia tertawa kecil ketika merasa malu, cara ia mendengarkan ceritaku dengan sungguh-sungguh, seakan setiap kata yang keluar dariku begitu berarti. Aku gelisah. Mengapa baru sekarang? Bukankah ia sudah lama di sampingku? Apakah mungkin cinta memang tidak selalu datang dengan gemuruh? Kadang ia datang pelan, menyamar sebagai gurauan, lalu perlahan menetap di hati tanpa izin. Aku sadar, aku telah jatuh cinta pada perempuan yang selama ini kusebut sahabat, pada Nurlaili. Namun cinta yang tumbuh dari persahabatan selalu diiringi ketakutan. Takut jika pengakuan akan merusak segalanya, takut jika perasaan ini hanya sepihak, takut jika senyum itu hanyalah balasan sopan, bukan tanda yang sama. Beberapa hari aku menghindar. Aku takut tatapannya akan membaca isi hatiku. Tapi semakin aku menjauh, semakin aku merindukannya. Rumahnya yang dulu terasa biasa, kini seperti tempat yang menyimpan rindu. Akhirnya aku mengerti, ada kebahagiaan yang hanya bisa ditemukan ketika kita berani jujur pada hati sendiri. Suatu sore, dengan keberanian yang kukumpulkan dari sisa-sisa keraguan, aku kembali ke teras rumahnya. Ia duduk seperti biasa, menatap langit yang mulai memerah. Jeng, panggilku pelan. Sebuah panggilan indahku untuknya. Aku sering memanggilnya Ajeng. Ia menoleh, dengan senyum yang sama seperti hari itu. Kemarin aku bercanda, kataku, berusaha tetap tenang. Tapi ternyata, aku tidak sepenuhnya bercanda. Ia terdiam. Angin kembali berhembus pelan. Aku tidak tahu sejak kapan. Mungkin sejak senyum kamu waktu itu. Mungkin sejak aku sadar bahwa kamu selalu ada untukku. Tapi sekarang, aku benar-benar ingin tahu jawabannya. Waktu kembali terasa lambat. Ia menatapku cukup lama, lalu tersenyum. Senyum yang kali ini berbeda. Lebih dalam, lebih hangat. Kamu tahu, katanya lembut. Waktu kamu bilang begitu, aku juga sempat berpikir,
Bagaimana kalau itu bukan sekedar gurauan? Jantungku berdegup kencang. Ternyata cinta bukan tentang siapa yang datang paling cepat, tapi tentang siapa yang selalu ada. Lalu suatu hari disadari bahwa kehadirannya adalah rumah. Dan di hadapan danau yang tenang, di bawah langit yang mulai gelap, aku akhirnya mengerti. Aku tidak sedang jatuh pada seseorang yang baru. Aku jatuh pada seseorang yang sejak lama telah berjalan di sampingku. Namanya Nurlaili. Dan dari sebuah gurauan sederhana, lahirlah cinta yang tumbuh perlahan, namun pasti. 9 tahun lamanya kami saling membina cinta. Waktu yang tidak sebentar untuk sekedar disebut perjalanan. Ia adalah musim-musim yang datang dan pergi. Hujan yang kadang deras, kadang hanya gerimis rindu. Bersama Nurlaili, cinta kami tumbuh bukan seperti api yang langsung menyala besar, melainkan seperti bara yang setia. Kadang redup, namun tak pernah benar-benar padam. 9 tahun kami membina cinta. Ada masa-masa kami saling mengagumi tanpa jeda. Jalan sore bergandengan tangan, tertawa pada hal-hal kecil yang tak lucu bagi orang lain. Merencanakan masa depan dengan penuh keyakinan, seolah dunia pasti berpihak pada kami. Namun, cinta tak hanya tentang senyum dan pelukan. Ada cemburu yang datang diam-diam. Ada salah paham yang membesar karena ego. Ada pertengkaran yang membuat kami sama-sama memilih diam. Kadang aku keras kepala. Kadang ia terlalu sensitif. Kami sama-sama belajar bahwa mencintai seseorang berarti juga belajar menerima sisi yang tak selalu indah. Pernah suatu malam kami bertengkar hebat. Kata-kata terucap lebih tajam dari niat hati. Aku pulang dengan dada sesak, merasa benar tapi kehilangan arah. Malam itu panjang, sunyi terasa lebih berat dari biasanya. Namun keesokan harinya, justru dari air mata dan penyesalan itulah kami menemukan sesuatu yang lebih dalam. Cinta bukan tentang siapa yang menang dalam perdebatan, tetapi siapa yang tetap memilih bertahan. Dan kami memilih bertahan. Setiap badai kecil yang kami lewati justru menguatkan akar. Setiap cemburu membuat kami belajar menjaga. Setiap pertengkaran mengajarkan arti komunikasi. 9 tahun itu membentuk kami, bukan lagi 2 anak kecil yang bercanda di teras rumah, melainkan 2 jiwa yang sedang belajar menjadi dewasa bersama. Hingga akhirnya tibalah hari itu. Hari ketika ia duduk anggun dalam balutan putih suci. Wajahnya tenang, matanya berbinar, namun tetap menyimpan kelembutan yang sama seperti saat pertama kali ia tersenyum menjawab gurauanku dulu. Aku mengucap ijab dalam satu tarikan napas yang paling menegangkan sepanjang hidupku. Tanganku bergetar, tapi hatiku mantap. Dan ketika kata sah terdengar, dunia seakan berhenti sesaat. Perempuan yang dulu hanya sahabat kecilku, yang dulu hanya kujadikan bahan candaan, kini resmi menjadi istriku. Istriku. Betapa sederhana kata itu, namun begitu dalam maknanya. Malam pertama setelah pernikahan, kami duduk berdampingan dalam keheningan yang berbeda. Bukan lagi canggung seperti remaja yang baru jatuh cinta. Bukan lagi gelisah seperti sepasang kekasih yang takut kehilangan. Tapi tenang, seperti 2 orang yang tahu bahwa mereka telah sampai pada tujuan yang sama. Akhirnya ya, bisiknya pelan. Aku tersenyum. Ternyata gurauan itu membawa kita sejauh ini. Ia tertawa kecil, menatapku dengan mata yang sama seperti 9 tahun lalu, mata yang menyimpan kesetiaan. Kini cinta kami tak lagi sekedar tentang rasa, ia tentang tanggung jawab, tentang bangun pagi bersama, tentang saling menguatkan saat lelah, tentang doa yang tak pernah putus satu sama lain. Cemburu mungkin masih ada, tapi kini dibalut kepercayaan. Pertengkaran mungkin sesekali datang, tapi selalu diakhiri dengan saling menggenggam. Romantis? Tentu. Namun bukan lagi sekedar kata-kata indah, melainkan perhatian kecil, segelas air hangat saat ia sakit, pesan singkat di sela kesibukan, atau tatapan yang berkata, "Aku ada," tanpa suara. Aku sering merenung. Bagaimana jika dulu aku tak pernah melontarkan gurauan itu?
Bagaimana jika aku tak pernah menyadari perasaan yang tumbuh pelan? Mungkin aku akan kehilangan takdir terindah dalam hidupku. Kini, setiap kali aku menatapnya, istriku, Nurlaili, aku melihat bukan hanya perempuan yang kucintai, aku melihat sahabat kecilku. Aku melihat perjalanan panjang penuh tawa dan air mata. Aku melihat rumah. Dan aku mengerti satu hal. Cinta sejati bukanlah yang tanpa luka, tetapi yang tetap memilih bersama meski pernah terluka. 9 tahun hanyalah awal. Karena sekarang, kami tidak lagi menghitung berapa lama kami saling mencintai. Kami hanya ingin memastikan bahwa sampai rambut memutih dan langkah mulai pelan, kami tetap berjalan berdampingan. Dari sebuah gurauan sederhana, lahirlah cinta. Dari cinta yang diuji waktu, lahirlah pernikahan. Dan dari pernikahan itu, aku belajar bahwa kebahagiaan sejati bukan tentang menemukan seseorang yang sempurna, tetapi tentang menemukan seseorang yang ingin terus belajar menjadi lebih baik bersamamu.